Di sini saya akan memberikan tutorial pembuatan KVM menggunakan Debian. Pastikan instalasi Proxmox-nya bisa diakses di web browser. Pertama, kita login dulu ke web browsernya. Kemudian ketikkan https://2 kali IP Proxmox-nya, yaitu saya mendapatkan IP 192.168.102.103, kemudian masukkan portnya yaitu 8006, kemudian enter. Di sini sudah berhasil masuk ke Proxmox-nya, kemudian pilih menu Anggi, kemudian pilih lokal, kemudian pilih konten, kemudian pilih upload. Kemudian upload ISO Debian-nya, kemudian upload. Di sini proses upload ISO Debian sedang berlangsung, mungkin membutuhkan beberapa waktu. Upload file ISO akan selesai, ditandai dengan status oke. Status dapat dilihat di bagian kanan bawah. Jika sudah oke, berarti proses upload sudah berhasil. Kemudian pilih create VM. Kemudian namanya di sini saya kasih nama Debian. Kemudian next. Masukkan ISO image yang tadi diupload. Kemudian next. Disk size-nya diubah menjadi 50. Kemudian next. Memorinya diubah menjadi 2048. Di sini kita pilih finish. Kemudian masuk ke menu Debian. Pilih start. Kemudian masuk ke bagian konsol. Di sini sudah berhasil membuat KVM. Sekian video dari saya.